1 hitar misalnya. Hitar itu di tangan siapa aja, haji kah urangnya, kiai kah apakah, pokoknya hitarnya haram, nang mengikutinya itu, iya tak sudah. Itu nang penting adalah alat-alat musik nang diharamkan. Jadi barataan dijual kada boleh, diulah kada boleh, ditukar kada boleh, diinjamakan kada boleh, diinjami kada boleh. Nah itu. Kada ada membicarakan itu berapa kali muktamar sudah. Dibiarakan aja. Kalau fatwa itu kepada goyang, maka itu adalah menuju perseorangan. Maka fatwa bukan menuju perseorangan, fatwa secara umum. Itu yang disebut adil hukum Allah. Kalau جيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى روح مولانا شيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ حاجي محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويدوم علينا وعلى ذريتنا إلى يوم القيامة من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله تعالى يرزقنا الطهارة الباطنية والظاهرية، ويرزقنا الشفاء من جميع الأمراض الباطنية والظاهرية مع طول العمر إلى فوق المئة في صحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، وارزقنا وإياهم حسن الخاتمة في خير وعافية على هذه النية وعلى كل ما نوى بسر صالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. الحمد لله. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الذي كل حرف كتب يكتب الأبدين ويدار الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقد رضي الله عنه. فصل. ومن معاصي العين النظر إلى النساء الأجنبيات. Kita pada hari ini masuk membicarakan dosa-dosa di mata. Dosa ini lebih berat daripada penyakit-penyakit nang dikhawatirkan oleh negara-negara tadi. Sebab penyakit-penyakit itu hanya akhirnya jiun. Kalau penyakit yang akan kita bicarakan ini naraka jahanam. Lebih berat ini. Dosa mata yang pertama, memandang kepada perempuan-perempuan yang dibolehkan kawin kepada kita. Siapa nang boleh kawin lawan kita? Kada boleh mata memandang ka situ. Jahanam cagarnya. Ini kebersihan mata. Hah? Ipar bolehkah kawin lamun bininya sudah dilapas? Hah? Nah, sepupu bolehkah kawin? Hah? Mbah macam apa mata kita beberapa hari, beberapa malam, beberapa tahun di kantor melihat bini-bini nang halat, di rumah sakit melihat bini-bini nang halat, di mobil atau di motor melihat nang halat, di padang, di pasar, di sekolahan, di puskesmas, di mana-mana. Bujur kada? Ini lebih berat daripada penyakit SARS. Salah-salah lu nyambat lah. Nah. Dari mana datangnya cinta? Dari mata jatuh ke dada. Nah, ini mata. Termasuk jua pulang adalah foto dan gambar atau film-film. Kalau aja itu urangnya ngitu, ini kan gambarnya aja. Gambar bini-bini nang halat tuh, tuh di TV tuh. Sama, ya Allah, berapa tahun sudah rumah tangga kita. Nang haram-haram banyaknya di mata sarumahan. Sampai anak nang balum kaluar di parut umpat jua dibawa. Karena umanya nang menonton, anaknya umpat. Sadarlah, kita hamba, kita bukannya Allah, kita hamba. Duduklah di kehambaan, harus tunduk kepada Allah sebagai Tuhan kita. Tuhan mengatur begini, kita harus taat. Kata Allah dalam Al-Quran, "Qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim." Hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampaikan kepada lalakian, tapi nang baiman aja pang lah. Lamun nang kada baiman, kada usah disampaiakan. Nang baimannya aja, mun mintu nda pariya baiman ja. Ayo. Nang baiman lalakian harus mamajamakan dua matanya. Bah, mun nang kada bagus ja babinian lah, kawa aja bapajam. Mun takana mana nang si ayam nitu, bapajam, mubazir. Dilihati jahanam. Tapi masing-masing aja kita dulu kawa kah manutup mata. Nang zaman wayah ini sudah. Zaman nang kada tahu lagi sudah babinian nang bilang panggulu babuka, tangan babuka, basalawar panjang, tapi babelah. Belahannya di muka pulang. Sampai ka bujur papikangan kadua belahnya. Salawar napa ngarannya itu babelah nah. Hah? Nang dibicaraakan, nang dipituakan masalah goyang, nang panting dibicaraakan oleh patua majelis ulama atawa di muktamar-muktamar Nahdlatul Ulama, nang panting dibicaraakan bukan masalah goyang, karena goyang itu timbul dari suara, suara itu timbul daripada alat musik, maka alat musik nang diharamkan itu nang perlu dibicarakan. Berapakah alat-alat musik yang diharamkan di Indonesia sekarang? Jumlahnya umpamanya sakian. Nomor satu, hitar. Misalnya, hitar itu di tangan siapa aja, haji kah urangnya, kiai kah apakah, pokoknya hitarnya haram, nang mengikutinya itu, iya tak sudah. Itu nang penting adalah alat-alat musik nang diharamkan. Jadi barataan dijual kada boleh, diulah kada boleh, ditukar kada boleh, diinjamakan kada boleh, diinjami kada boleh. Nah, itu. Kada ada membicarakan itu berapa kali muktamar sudah. Dibiarakan aja. Kalau fatwa itu kepada goyang, maka itu adalah menuju perseorangan. Maka fatwa bukan menuju perseorangan, fatwa secara umum. Itu yang disebut adil hukum Allah. Kalau secara perorangan, tidak secara umum, bala yang akan datang. Pasti. Sebab salah melaksanakan perintah. Jadi sumbernya itu, ya ka umpama urang main kuntau itulah, kada perlu batis tangannya, nang penting panggulunya dikacak. Nah, kalau urang main tinjau, main tinju, itu kada penting pipinya apanya, kan nang penting dagunya. Nah, itu. Itu di situ jadi nang penting dibicarakan tuh alat musik yang diharamkan berapa yang ada di Indonesia sekarang. Yang akan datang bisa bertambah. Satu anu ngarannya, misalnya apa, hitar. Dua misalnya suling. Tiga misalnya Napa-napa sambati jar, tapi hafal jua itu. Itu. Jadi di pasaran-pasaran jangan ada urang nang bajual itu. Di rumah jangan ada nang mawarisakan itu. Walaupun kada dipakai. Bagantungan aja. An, jadinya mun handak basuara fatwa adalah secara umum, jangan khusus. Itu ngarannya membari malu urang. Apalagi fatwa timbul daripada bantuan membantu orang-orang nang sedang marah. Itu ngarannya kada anu, ngarannya itu kada rata, ngarannya itu kada rata. Manurunakan bala kena pulang. Wahini banyak sudah masalah-masalah agama nang dipegang bukan orang nang ahlinya. Idza wusida al-amru ila ghairi ahli fantadhir sa'ah. Apabila masalah-masalah dunia dan agama dipegang oleh orang nang bukan ahlinya, maka tunggulah bala kehancuran. Wa hiya ghairul mahram. Arti urang nang bulih kawin tadi nang bukan mahram. Mun dangsanak lain, uma lain, anak lain. Wa kadza, dan khilaf. Apabila kadza di dalam fikih, maka hukumnya khilaf. Apabila khilaf, kita kada umpat mambicarakan. Sudah urang bahari sudah khilaf. Nadharuhunna ilaihim, mamandang babinian kapada laki-laki nang halat khilaf. Jadi ada kaul nang mangatakan bini-bini boleh malihat laki-laki nang halat. Tauntung babinian sadikit kawa malihati Guru Usop. Mun Guru Usop handak malihati babinian, bisa dimapakah jalannya. Ini maksudnya mamandang tadi dengan syahwat. Itu, dengan syahwat. Nah, itu. Arti syahwat itu lawan lalakian intisyarud dzakar. Anu, bangun burung. Jadi lamun burungnya sudah uyuh, lain kah? Laib jar Guru Usop. Dengan syahwat ditakuni oleh cucu, "Kai, napa arti syahwat?" "Jangan nakunakan itu, nyawa belum sampai masanya," jar. Sakali imbah digamati leh nininya, "Kanapa ikam manjawab cucu kaya itu? Cucu kan batakun masalah agama." "Aku kada tahu jua," jar. Sakalinya. Jadi definisinya syahwat kepada laki-laki intisyarud dzakar, yaitu bangun. Asal mana intisyar itu kan bagagah. Nah, artinya si zakar itu nah bagagah inya, pina salawar pina bagarak. Nah, itu pang. Mun sudah nang cara Guru Muin ini kira-kira kada lagi talah. Hah? Kada lagi sudah, istirahat. Kalau babinian tadi khilaf, ada nang madakan kada boleh jua, ada nang madakan boleh aja. Nah, itu. Matinya di negeri Arab, Makkah, Madinah tu biasa nang jaga di bujur binian tuh lalakian nang batataknya tuh, napa ngarannya? Kabiri. Sebab bila bigi pelernya itu ditatak, kada ada lagi syahwatnya. Jadinya kada apa-apa ya, boleh aja nya bebas di bujur bebinian itu. Urang hirang-hirang biasa dahulu lah, tahu wayah ini. Bakabiri jar. Ini kira-kira siapa nang di kantor-kantor, kalau nang di rumah-rumah sakit, nang di puskesmas, macam-macam. Pukismas kan apa ngarannya, tahu jua kan? Nah, ini ada urang desa aja, ujar anu profesor itu kan desa lah. Ada urang desa, profesornya ada. Garing batukan jua nah. Kasing baikan jar urang maiga rumah, bawa pang ikam baobat anak ikam nih batukan. Kasian ikam, saban malam kada kawa guring. Inya mintu jua. Mun urang batukan itu sampai 3 malam, kurus awak, baguring kada, makan kada nyaman, ya kalo. Jadi ujar bini-bini nang desa tadi, sudah aja kami bawa aja ka Puki Mas beberapa kali sudah. Nah, menyambat-nyambat luput. Ujar sidin baobat tadi ka pokes apa? Pokesmas. Nah, tadi pere aja gratis obatnya. Cuma bayarannya aja sidin tadi untuk mencatat-catat itu benar aja. Cuma tolong dipariksa puskesmasnya pulang. Bujur kah kaya itu? Kalau pina kada bujur jua nah. Kalau pina di apa kah pulang anunya nah, pulang jalannya. Memang dari atas ta bagus aja. Biasa dari atas bagus aja model duit, kalau mulai di atas bagus. Turun ke sini kerannya dibukanya, gugur duit itu serta. Itu keran nang kedua pulang, nang ketiga minta pulang sampai ke nang kelima guguran aja bocor. Yang ngarannya tap-tap nun KKN. Bantuan-bantuan untuk kesehatan biasanya jarang sampai kepada nang mestinya. Tatahan di mana kah tahu? Ini harus disuluhi jua lawan lampu supaya jangan menyebabkan bala nang batambah terus. Semua bala itu sumbernya kalau secara kedokteran tadi virus. Nah, sumbernya virus ini dari makanan dan minuman. Ya kah? Ya kalau atau daripada secara umum virus itu sumbernya daripada yang kada bersih. Itu aja sudah tah. Setiap yang kada bersih, virusnya itu kada bagus tuh. Coba tungau tah, maulah dibersih, kada mau. Maka hidupnya katuju di dingin. Tungau itu di katiak. Ya kalau, ya kalau di dagu peler, nya dingin sudah. Dingin. Bujur kada? Sangkan nang bini, alhamdulillah jar nang bini baganal di tikam. Kalinya baganal, pan bangkak. Tungau. Matinya bersih nang perlu tu bersih. Lingkungan bersih, rumah tangga bersih, dan di rumah itu pulang ada anginnya nang bebas nah bahinak, ujar sidin tadi, napa nang oksigen jar sidin. Lamun rumah tu batutup samunyaan, kada kawa bahinak lagi, AC diisi, AC-nya nitu nah ada kuman, lalu nah tahambur kumannya di kamar situ. Mun takana tuan guru panyakit TBC, muridnya kana. Sidin bakuriak nah, mambagi-bagi TBC gurunya. Lamun gurunya kana panyakit, sak, aku kada tapi bisa nyambat lah, jangan ditawakan. Habis muridnya kana jua. Sak, sak. Nya bahasa urang jadi ngalih kita. Kasian, sadangkan urang baiman dalam Quran laki-laki bini-bini memeliharakan ka orang lain. Wajib kita memelihara urang lain. Biar kita aja sudah nang kena penyakit tu, jangan urang lain kena pulang. Ini sudah sorong kena, urang pulang dikenakan. Napa jar sidin tadi jar dari BH, BH, lakasi BH, BI, ba, nah, babi, ada nang kita baca nih babinian. Dasar di Singapura itu kan ngalih banar mencari nang makanan muslim. Jauh banar. Mun handak mencari ta ayam nang basumbalih jauh banar. Jauh mendatangi. Nang banyak-banyak di paparak rumah sakit nitu, makanan-makanan hanya utang lalak nitu aja. Yo. Sop, sakali dilihatin tu nah ganal di mangkok. Sop napa? Monyet. Nah, sop tikus. Napa? Jadi setiap apa nang dilarang oleh Allah Ta'ala, disampaikan Rasulullah, agama, maka itu semua mengakibatkan bala. Ini nah kisah nang memandang babinian nah bilang di mana-mana ini, kada inggan memandang aja. Ada kisah lah kita belocoan setumat, aku tuntung cuci darah tadi. Masih rasa goyang lagi nah. Ini kisah urang bapengantinan bulan Mulud ini kan banyak urang bapengantinan, jadi menulis undangan. Tulisan di undangan itu ngaran nang mencetak ni rupanya mengantuk kan apakah. Jadi tulisannya di situ turut menunggang. Turut menunggang. Itu utuh, apa, utuh lain, utuh apa namanya, utuh besar, utuh besar kan, utuh kacil, itu. Itu banyak lagi nang lain-lainnya turut menunggang tadi. Lalu sampai kayah nang menerima undangan membaca, turut menunggang. Ujar nang menerima, aku pabila giliran menunggang. Aturannya kan turut mengundang. Tasalah mengetek lalu menunggang. Lo daur ya lalu pada-padanya handak menunggang. Jadi artinya apabila nang cagar disampaikan ke urang banyak harus diteliti dulu. Mintu tah, baik petua kah, baik surat kabar kah, baik media massa apakah, itu jangan. Apa aja harus diteliti dulu bujur-bujur sehingga sampai bisa ditanggungjawabkan. Imam Rafi'i, kawal Imam Nawawi kita di bidang tau anu fiqih, yaitu Imam Nawawi dan Rafi'i. Ujar Imam Rafi'i, menurut kaul nang paling sahih, bahwasanya bini-bini boleh memandang kepada badan laki-laki nang halal kacawali antara lutut dan pusatnya laki-laki itu. Hah? Itu maka am kada boleh am si bini-bini melihat antara pusat dan lutut. Di bawah lutut boleh, di atas pusat boleh. Babinian nang halal memandang laki-laki nang halal. Ujar Imam Rafi'i menurut kaul nang paling sahih. Kalau lalakian tadi nya ada syahwat, kada kawa lalu melihat. Hidung si ayam. Dua, wa nazarul aurat, dan memandang yang disebut aurat. Kalau laki-laki, auratnya lutut dan pusat dan antara keduanya. Kalau bini-bini, seluruh badannya. Tapi di madhab arba'ah disebutkan kecuali muhanya lawan dua tapak tangan luar dan dalam. Muha lawan dua tapak tangan luar dan dalam. Pinggulu sudah. Telinga aurat nitu, ya kan? Nah, batis aurat. Macam apa bini kita? Batisnya kada basarung kaki, tangannya tabuka saparuh, bajunya kalihatan saparuh dada. Maka bini kita, anak kita, minantu kita, Wajib kita menjaganya, jangan sampai inya masuk neraka. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Si sadarlah bini-binian, sadar. Kalau sudah guru membacakan kaitu, baturut haja babinian. Baturut. Inggan batas muha lawan tapak tangan, zahir batin haja, lainnya ditukupi. Utas andaknya di tangan lah. Ya kalo? Ya kalo? Nah. Di jari ngarannya tuh. Ayu pang nya jari bulih haja kada. Nah. Lamun kakalung pang andaknya di mana? Nah, di dada. Ya kah? Iih, tapi bajunya batukup sampai ke sini nah. Itu kakalungnya ada kelihatan. Ya kah? Hah? Ini nang kita palihara ni wa ahlikum, bini kita, anak kita, minantu kita, itu guru menyampaiakan hukumnya aja. Nah, nang berapa ngarannya tak bahubungan lawan itu, manurut aja. Pabila sudah diurus nang itu, turut aja sudah. Aku hari Sabtu teh ngalih banar ikam mata. Ngalih banar. Handak jua model lagu urang bahari, anggap kalaras pisang aja jar, kada kawa jua. Kalaras pisang bisa mesam, ngalih ai lah. Maka saban Sabtu ni nih. Nah, di rumah sakit pulang, handak mendatangi rumah sakit tu, bah, lalakian sebelah sini, bebinian sebelah sini. Bah, waktu guru datang jua, guru nang dilihat inya. Mun guru belum dada, napa? Pada masing-masingnya aja. Oi, muha ada mati nih, unda satumat aja di motor, nyawa nang betuhuk. Handak bulik mintu jua di rumah sakit pulang, datangan jua. Sebelah sini lakian, bini sini. Iya, aku nih berdoa lawan Tuhan, mudahan cuci darah di rumah aja. Sebab rasanya menyababakan dosa urang banyak. Di Banjar Manis mintu jua. Basubuhan mahadangi laki-laki bini-bini. Ada jua pulang nang manyimbah lawan bini-bini tu nah. Nah, aja manyimbah tapi mangacak. Nang dikacak Sustagen urang. Cucuk banar. Nah, itu jua pulang guru Sup ai. Di pinggir-pinggir jalan itu nah, bah, iya aja pang jua nih. Bapajam aja mau. Babuka mata manyaraput. Nang nih panggulu babuka tadi, tangan, sudahnya nang tulur batis nitu, nang ibarat intalu ayam tambuk nitu. Dimapa handak khusyuk sumbahyang lamun mata kada kawa dipalihara? Babaya Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Nawaitu usalli Allah, dimapa? Lamun nang tu nah, nang mamulit tu dadanya nah manampelak. Allahu Akbar. Nah, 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 nah. Nah, kalihatan. Panangkal SARS. Panangkal panyakit SARS. Pertama, kawin lawan urang nang kasar. Muntung jangan kasar. Kalu habis urang bajual maskar, ya kan? Tatap biha bini nang sedang besar. Pasangakan biha di sini, panik ikam, jangan virus, kita gin kada kawa bahinak. Amun bapasang maskar nitu, biar kaya mapa muha bagusnya, kadada lagi, hilang kaelokannya. Nah, bapasang seberataan, sama. Nang baduit, nang bajualan jua. Ya, nang penting lawan kita tadi kawal. Matinya urang tasawuf akhir zaman kada tapi mau bakawal, nya banyak marumah, kacawali fardu ain hanya inya kaluar. Ridanya di rumah aja. Kanapa? Karena inya maanggap dirinya bisi panyakit nang manular. Kasian urang lamun aku kaluar, itu pang. Itu udzur lawan inya. Uzur lawan inya, uzur syar'i. Jadi inya kada handak bakaluar karena marusak urang lain. Bukan inya rusak sebab urang, kada. Urang rusak karena inya. Itu tawaduknya urang tasawuf itu sampai kaya itu. Manyimpan diri nang bapanyakit supaya urang jangan sampai manjangkit. Mamandang aurat, sawa'un kanat min jinsin wa ghairih, sama ada sajinis, laki-laki sama laki-laki kada bulih jua. Kalau Guru Usup misalnya salawar handap, Guru Anang salawar kada panjang, samalah. Guru Anang malihat lintuhut Guru Usup, Guru Usup malihat pusat Guru Anang, sama tak? Padahal laki-laki keduanya, tetap haram hukumnya. Macam apa urang nang olahraga nitu, salawarnya sepak bola, tinju, napa lagi tuh? Apalagi nang berenang nitu. Kadada, kada sekali. Gagodoh pisangnya nitu kalihatan. Harga pisang turun naik, tapi masih di atas telur. Pisang ya nitu, telur ada dua bigi. Ini laporan sembilan barang apa, bahan pokok. Di antaranya harga pisang turun naik, tapi masih di atas telur. Nah, ini kisah masalahnya, matinya pang ujar urang bahari, mun handak basalawar, salawar NO. Lintuhut tatutup, pusat tatutup, salawar NO ngarannya. Lamun kada salawar NO apa? Salawar PKE. Wahini bah salawar nang ya banar cancut nitu, lalaki yang nang bisi. Pas manukupi nitu aja, intalu gin takaluar, nang di kanan taka kiri, nang di kiri taka kanan, tapahurup. Mun sudah nang kaitu, bah, lagi. Ini biar baloco-loco kita lah, tapi penting nih. Masalah nang banyak banar wayah ini manyababakan turun bala. Bala itu penyakit, larang harga, bakalahian, macam-macam. Hah? Ini mandangar habar nih, Australia jar minta pendapat lawan Amerika masalah keamanan di Indonesia. Coba mun kita pikir, kanapa Australia ini jadi minta pendapat keamanan di Indonesia lawan Amerika, sedangkan inya minta pendapat itu bakas Amerika mahantam umat Islam nang di Irak. Sedangkan di Indonesia orang Islamnya mayoritas. Sedangkan nang terjadi bom Bali tadi nang banyak mati orang Australia. Apa isinya? Oh, mun kita nak bapikir salah. Apa artinya? Manyababakan nang kaya itu tuh perang. Indonesia kada gampang, hawanya dingin kada terlalu dingin, panas kada terlalu panas, tanah luas, tanah luas, udara bagus tadi, subur pulang, subur. Dihambur mintu aja nah sudah tumbuhnya. Apalagi macam-macam nih, kada gampang. Subur banar Indonesia Raya. Mana lu raya? Kada gampang. Iya nang jadi bubuhan iblis nih handak banar maambil alih. Nang wayah ini inya kada kawa manguasai Indonesia, kada kawa, tapi kakayaan kita diambil oleh inya dengan cara jalan kerja sama di bidang masalah macam-macam. Matinya aku wayah ada tamu-tamu nang tinggi-tinggi jabatan tadatang ka rumah, umpat jua sambil bapander sabigi dua. Lamun tabarung nang datang nih urangnya bisi kuping, lamunnya kada bakuping kada parlu aku bapander, urang tuli. Nah, dipanderi bidang keamanan, politik, ekonomi, macam-macam, kesehatan, pendidikan, macam-macam ya. Munnya mandangar, munnya kada mandangar, kada mandangar ngapa?